Saluton al cio, jeni vu die vie dio, kai hodiaŭ mi volas rakonti al vi pri io amuza kiu okazis al mi hodiaŭ. Do hodiaŭ mi devas sendi komputilon de nia oficejo ĉi tie al strato en Brisbano, kaj kiam mi enue rigardis la adreson, mi simple sidis tie tre konfuzita, ĉar la adreso aspektis tre stranga, kaj poste mi devas elserĉi ĝin, sed antaŭ mi povas montri al vi kial la adreso estis stranga. Mi fakte devas diri iom pri la ĉefurboj ĉi tie en Aŭstralio. Do, mi loĝas en la ŝtato Nov-Sud-Kimrio, kaj la ĉefa urbo ĉi tie estas Sidnejo. Verŝajne vi aŭdis pri Sidnejo antaŭe. Sed estas du aliaj grandaj urboj en Aŭstralio. Fakte estas multe pli, sed ni fajfas pri ili hodiaŭ. Do, la aliaj grandaj urboj, unu estas en Kvinslando, kiu estas granda ŝtato super mia ŝtato, kaj la ĉefurbo de tiu ŝtato estas Brisbano. Sed estas alia ŝtato, kiu estas ĉe la plej preskaŭ la plej suda parto de la ĉefa insulo de Aŭstralio, kaj tiu ŝtato nomiĝas Suda Australio, kaj en tiu ŝtato estas granda urbo kiu nomiĝas Adelaido. Do, memoru, en mia ŝtato estas Sidnejo, en la ŝtato super mi estas Brisbano, tio estas la nomo de la urbo, kaj en la ŝtato sudokcidente de mi estas Adelaido. Do, ĉu vi memoras tion? Bone, do, mi povas rakonti al vi pri kial estas iom stranga. Do, mi rigardis la adreson. Kaj la adreso tekstas Brisbano, Adelaido, strato en Brisbano. Kaj kiam mi unue rigardis ĝin, mi estis tre konfuzita, ĉar ĝi diras, ke la nomo de la strato estas Adelaida strato, sed ĝi lokiĝas en Brisbano. Kaj samtempe ĝi ne estas nur strato, sed kvartalo. Do, Brisbano aŭ Brisbana Adelaida strato fakte estas kvartalo en Brisbano, ne en Adelaido, en Brisbano. Do, mi simple sidis tie tre konfuzita, ĉar mi ne scias kio okazas. Unue mi pensas, ke iu simple misskribis la adreson kaj mi devis kontroli tion. Kaj poste mi ridetis iomete kaj tiam mi pensas, nu, fakte ĉu estas aliaj strangaj lokoj en Aŭstralio, kiuj havas strangajn nomojn? Do, mi elserĉis ĝin multe pli kaj mi trovis kelkajn strangajn lokojn. Do, en Kvinslando, tiu superŝtato, estas urbeto kiu nomiĝas en la angla banana, kaj en Esperanto tio simple estas banano, kaj estas stranga nomo unue por urbo, ĉu ne? Sed ĝi estas fama pro la fakto, ke estas multe da bienoj de bovoj tie. Ne estas bananoj, tute ne estas bananoj. Do, mi ne scias kiel ĝi ekhavis tiun nomon. Do, en la urbo banano ne troviĝas bananoj, simple troviĝas bovoj. Estas alia urbo en Viktorio, kaj fakte ĝi ne vere estas urbo, ĝi estas monto, kaj la nomo de la monto en la angla estas Chinaman's Knob. Kaj en Esperanto tio simple estas kaco de Ĉino. Yes, kaco de Ĉino. Tio estas la nomo de la monto, kaj ĝi troviĝas en Viktorio. Kaj Viktorio estas inter mia ŝtato Nov-Sud-Kimrio kaj mi supozas inter Sud-Aŭstralio. Do, ĝi estas rekte sude. Kaj en Tasmanio estas multe da lokoj kiuj havas tre strangajn nomojn. Do, estas golfeto kiu havas la nomon en la angla Eggs and Bacon Bay, kaj en Esperanto tio estas golfeto de ovoj kaj lardo. Do, mi supozas, ke kiam oni unue trovis tiun lokon, li estis ege malsata kaj tre volis matenmanĝi. Kaj kiam li estis tie, oni simple staris tie kaj iu alia turniĝis al li kaj diris, nu, ni devas nomi ĉi tiun lokon, kaj li diris, fek al mi, mi simple volas manĝi, nomu ĝin golfeton de ovoj kaj lardo, ĉu bone? Jes, tre bona nomo, mi konsentas, kaj jen la nomo. Kaj estas alia loko en Tasmanio Tasmanio, tre amuza loko, kiu havas la nomon en angla Nowhere Else, kaj tio estas en Esperanto Nenie Alia. Do,
Mi supposo che la homo kiu nomis tiun lokon simple perdigis kaj diris kiel fek mi estas nenie alia, do tio estas bona nomo, mi simple nomos ĝin. Kaj estas alia loko en Tasmanio, denove, kiu nomiĝas The End of the World, kaj tio en Esperanto estas je la fino aŭ la fino de la mondo. Kaj ĝi estas en la okcidenta parto de Tasmanio, kaj mi scias kiel ĝi havas tiun nomon, kaj estas pro tio ke fakte estas ege malfacile atingi tiun lokon, ne estas tiom multe da homoj tie, do ĝi ja estas preskaŭ por aŭstralianoj la fino de la mondo. Kaj estas unu alia tre interesa loko, kaj ĝi fakte estas tre granda urbo, kaj tre konata en Aŭstralio. La nomo de la urbo en Esperanto estas Oranĝo, kaj en la angla Orange, do Oranĝo. Sed ĉi tiu loko tre famas por la cultivado kaj produktado de pomoj, ne oranĝoj. Estas preskaŭ neniu kiu kreskigas oranĝojn tie, nur pomojn. Do mi tre ŝatas tion, kaj nun, oh fek, mi ĵus batis mian klavadon. Do nun mi havas demandon por vi. Ĉu estas lokoj en via lando kiuj havas tre strangajn nomojn, kaj se ili ekzistas, diru en la komentejo sube, ĉar mi volas aŭdi pri tiujn lokoj. Kaj memoru ke devas esti tre stranga nomo. Do ekzemple, la kaco de Ĉino en Aŭstralio, tio estas la nomo de la monto. Mi supozas ke la monto formiĝas kiel. Do jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi irigos vin al la kaco de la Ĉino. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar sen ili ĉi tiu kanalo ne povas ekzisti estontecen. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Padu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, Jason Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Chuck Smith, Ludisto.com, Margarita Kilpack, Paul Silas, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who. Kai, se vi deziras donaci al mia kanalo, vi povas fari tion per la ligilo sube en la priskribo.